MALO bito merilau. Pia ko koriki hu fanga tu ngai talaka kato e fonua mo lotu kai ata mo ki u frango atu. Ai FAKAMAFOLA HANGATONU KOENI. E ta wike tau whanonga mai mo if palasa. Ai ngai korisi mga yako anga i he whanua Tongatapu. I he lolotongani ko mau mai ngahi kauifi. Ko na osi whalaka mai ni i he mala KOULA. Nau hoko mai ki he holo whamanatu ko kunsalo te kauifi na Tonga High School. Nau whalaka mai he afiko ia ki he Tonga High School. I he waha aia ki hala ki dead end. Waha au e holo whamanatu mo e CMS Nuku'alofa. Kaike, koe laka fuki o e fiafini, koe kaunga whamoni e ngai kauifi, ki he POUPOUA, ai musika he o Tongani. Ai ku kau mai kai ngai kauifi KOENI, talu pia mei he pongpongi pure lulu, i he kātoanga o e taua noa uanima. Kātoanga koe taua noa uanima, uafima uanima, o ku kau mai kai ngai kauifi e hongo fu. Laka wharearea me ngahi kātonga lalahi ku kau kai ai FANAU ifi palasa ai ko isko konsalo ke. Waka e tia nau kau ifi, wofi he TOKONI mango fulu nai. Wofi he TOKONI mango fulu nai. Ko toloa. Ko risi toloa una wanga vaeua e nau kau ifi palasa. Kau me ofi au pito i he tokolahi KOENI o kai ai ko isko konsalo. Kea vaeua ia o timi ulaki. Mana utini ai ko kunsalo te ofi apito na utolahi makaya ko ni ke TOKONI mango fulu ke ko laka ai ka ko tolahi ai longai FANAU ko na TALENITI na fufu na kau mai ko timi no wa ni ai ko sko po na tole ko na fa osi mai ai laka ko na wa mai ni ki he Pacific Timber and Hardware ya mo e tomu ko ia o Ministry of Internal Affairs. Ikai, ko whakaosi ia. Ko te koe ngahi timi na kei whanonga mai ke i whiunga tonu pia mo e mga wha whitawakanga e hala matealo na me hala tau wha au. Ko e whiawhin, ko e whakawhenka te motolo ko e kama e kai ngā whanua. Ko e whiawhin, ko e whaha TALENITI. Whaha TALENITI. Pia mo ngahi NGAUE o MALAVA he kauifi i he ahon. Wakai goia ki he teiteu ai whanau ifi ai korisko kunsalo te nau sote hine hina pek nau whalani hine hina kongi olunga. I he whiawhini wai whakawhet hoi ki pia moe kainga mo lava mai ki he whare mamatanga spoti FAKAUTAHA i o Tongani i mai whanua Tongatapu i tau mamatai ki he TALENITI ai ngahi korisi whawhau he tau longa i FANAU. Awhi mai ki he matapa whakahahake me he whare mamatanga sipoti whiunga tonu mo Pacific Timber and Hardware. Awhi mai e kauifia ai korisi Kristiane ko lawenga maari e. Ulaga ni nai ko tiko toki kauife ni ai korisko tupo fika uluaki. Na wa umai ko ni ko korisko na ulaga ka ni nai ko tiko mo nga Oliveia mo e fika ua timi fika ua ai korisko tupo college toloa number 2. Ai ko fika uluaki yeni na wa fe mai mo ki nautolu. Ai ko nautolu ko nau fa Moimoi mai i he lakani. Ko laka ko ni ko laka no be fa ko mai pe kamata mai me wafu vuna ka ko taulanga Nuku'alofa ia. Malawa ke mau FAKAMAFOLA HANGATONU ate ngai POLOKALAMA ifi palasa ngahi hako anga korisi ke tau wanoa wanima i he mato aki TOKONI mai AKINAUTOLU KOENI. Paula Moimoi Latu. Paula Moimoi Latu ko ke sola ke ai hata. I he whanua pepe koe kau wifi, kau paionia ia, pepe koe kau wifi tutuku ia, ai wifi koe a Paula. Nei Sydney i Australia.
SEMISI koe whaafonga Malolo Tongatapu Begene KAUTAHA 5 stars group of companies and finances me havelu loto. For Malo lai whake pupunga loso KOULA EVANGELIO I OCKLAND Aotalua Malo mua e POUPOU ke whaalaka I TALENITI o e FANAU. Koe whamalo ia ai country manager o e KAUTAHA malui Capital Insurance ko e country manager I lai waha malu tovehi mai ne KAUTAHA malui ko e Capital Insurance ko e fia ke whamalo ia ke mutol ko tape e ai pure me KAUNGAUE o tomo ya Moimoi na parino me KAUTAHA tomo Tonga Offshore Mining Limited na dolu yang na ulaka mai ke na kau yon sponsor ai NGAAHI fatongian famalo ke POTUNGAUE polis Tonga ke foke komiti ai kau pure ako ke if palasa ai fonua na ke femi NGAUE aki ai tau reti o valfit poini ma FM kau e me tau live stream ke tau YouTube Broadcom FM 87.5 podcasting si au tonu atu ai ke ngai lot fare hi o tongani e foke ot murina hono kato ya e ni pe fia ke tatalele ki mo tol ko tape mo me mai he tau polokalama fia fini e fiena ai koristonga ko e kaute kula me funga mana mo ui me adere ka ki ani nai angi ko e koristai lulu ia koristai lulu na nau ki hu mai nau tol tau wakai ke whakalaka taleniti o I tau whanau mahino koe whakalakalala I taimi aku nau ngawe I hanau NGAAHI taleniti koe whalawhalahi me ka mata ake ai tau katoanga whiawhia o e whiawhini kono ono nge au ma ono o himi ka taki ke mo mea pei lalo ke tau hiwa koe ku ngau e tū ki mua ke lawa e MALO he o tua ke tala e NGAAHI o wha kia te au he tau kotoa. Hoku me mi pana e lau, te eki ke FANAU iau, pea mo eku vare vale, nā ne iai o Pukehake. Eki, te hiwa pe ho ofa, he aho mo I pō kotoa, o whai ho whakahiki I taimi mo I tāniti. Heavenly Father, our hearts are filled with melody for the past 3 days. We have gathered here in this stadium to enjoy and to listen to the sounds that our children have learned
and they have presented for us to enjoy. And we are thankful, O God, for the many teachers and the support that we have received from abroad and from Tonga, from the Ministry of Police, from the Ministry of Education, from the government and from churches and from the schools. We are thankful, O God, because we understand that you have instilled in our children gifts of song. If the children of the world have been bestowed with gifts of song, more so the children of Tonga, who grow up in melody, who grow up in singing, who grow up in sounds of harmony in the church, in the family, in the society, and in culture. And this has been a 3-day festival that has happened for so many years. And we are thankful, O God, that because through this festival, some of our children have gone on to make a living out of their talents. And here we are tonight about to listen to the tunes that they have chosen as entertainment for us. And may you descend, may your Holy Spirit be upon us this evening. Let us listen and let us enjoy and let us dwell on the love and the gifts that you have given on our children. Let us be filled with thankfulness and gratitude. And let our hearts and our souls be entertained so much that we sing back to you hymns and psalms of thanksgiving. Be upon the guest of honor, be upon the directors of education and the principals, be upon our diplomats, be upon the ministers and the CEOs who join us today, and be upon the organizers of tonight and the panel of judges who are here to assess and to help our children. May we all enjoy tonight and enjoy it so much that we want to go back and bow down in prayer and say to you, thank you, Lord. Thank you for a free country. Thank you for a country that values our children who are the future of Tonga, who are the futures of our family, and values that they show interests in things that will develop and progress their lives. May we return at the end of today and offer such a prayer to you, and may your name be glorified now and forever. We ask all these things in the name of Jesus Christ, who once taught us to pray and to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Thank you. Koe pōni, koe uihe stage ai korisi kunsalo te choir. Koe te tau kamata ki ihe pōni. Kata ka tau pas mai, ki he choir ai korisi kunsalo te MALO. Kamata anga ia o e ngawe anga e whiawhine. Kau hiwa te me korisi ko kunsalo te. Whatahai me nau kau iwi. E nau lau ke ane nai. Ofi he toko ni mango fulu. Ai abe whatahai nau kau hiwa. Pea mo nau kau iwi. Kau iwi palasa. Whai e whapapa e pōni. Funga Stacey korisi ko kunsalo te. Ko nau kau hiwa ia o e whiawhine. Tawhi ai mo e malae. Fofua kamata ia katoanga whawhiawhia o e whiawhine.
whai wa me tau ngai whanua kau ngāpi. Hoko mai ai pe ki he taualunga. Hoko mai ai pe ki he taualunga. Tau Tongatapu. Tahine taualunga harmony re o tame valoloa. Korisi kunsalote. Kata-katau pas-pasi mai kolis kunsalote. Korisi lavenga mariene sunga stage. Hoko atu e aha.
Kata-kata pasasi mai lawenga mali Christian College. Dama na ufaifi Hermoni Veni. Ko hibio mo tol ko ya taule ti oval fit po ni ma fa ema. Lola tongani fa hauka di FAKAMAFOLA fa HANGATONU me indoor stadium me Tonga High School. Fa fiatu. Fa nga mali lele nga hino fa nga mak mo tol nga family. Funga Stacy ya faifi ko ifi ko ya kolisi Christiane ko lavenga Marie.
Pasi mai. Hea moni veni. Moi Lavenga Marie Christian College. Marie.
mari. Mari mongarime. Kata-kata te pas-pas mai ka sami fungare ipia mongauriu.
Pas-pasi mai, kolisi a fōu, mo whakaari mari e koe ia, whamalo atu. Stacey, whakariari I he pōni.
Mari. Kau tu pas mai kiri olah yani. Mau Mario mai kau isi aku malu aku tupou. Fai fien go Stanley nai toko. Apa tu aje?
Yeah. Ofa ana. Malo na doko. Mo tubo high school. Kau de pasi mai. Na doko pe mo tubo high school malo. Abi ko. Tapu tukulolo.
kata pas pasi mai. Makai renati dia mo mga lesbi. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. And in the morning, as you have promised, your very body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared again, there's no claim on me. And in the morning, as you have promised, your very body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared again, there's no claim on me. Jesus Christ, the victory. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. God, you are my living hope. Thank you. Niho wano. Pia mo korisi kailulu. Let's give a warm applause for Tailulu Brass Band.
Fascinated because no theatre opening I entertainment ko tayo lo ko rockfast ko in the stone ko fashion no wa ko suit riot ko arrange Paul Jones ko fashion ko hokot ka wifi ko kamata ke ya solo high jump pone ye fasi faka Spanish ko Blade of Toretto. Oscar baten na hoku ki he fasi jazz ko Mac the Knife but na fasi ki fasi faka Tonga. The band next two items will be a Spanish style music called Blade of Toretto by LTL Sharp, and the band will dive straight into a classic jazz piece called Mac the Knife, and they'll finish it up on this set with a Tongan item. Tau te pas mai ki he kaiwhia ko stay lulu.
now the band will take us to the vibrant beats of Africa with a piece called Kongolela by JM40. Ko e whasi hoko e iwhiati he kauiwhi a Tailolo, ko e whasi me Afrika ko e Kongolela. Pa ki mua e whasi koe ni e whakawhiatu e hawhai Tokotolu, a ki kaureka e Tokotolu ke nau hao Tokoni ki e kauiwhi e tā e ngai nau whae. Te mau peha volunteer Tokotolu kaureka Ia me ki pare atu e mo angi Tailolo ate pare ai ke kau hao Whai fōfua Tokotolu pe hau ki mua Kada mo te pas mai e Tailolo, Kongolela. And sorry Howard and Reese for, I know it's 10 minutes, but it's Tongan 10 minutes. So, well, one last item from Tailolo Brass Band, and we'll slow things down. Our final piece for tonight, it's a
is a piece called Hand in Hand. This was the official theme song for the 1988 Olympics in Seoul, South Korea. In line with our festival theme, the Music of Peace, we dedicate this song to all our schools participating tonight. And it's a reminder to all of us the unity of joy that music brings us together, connecting us in a way only music can. Koe ki whaswhaasi ai whi he pōni, koe ki whasi koe hand in hand, koe whaseni na e theme song ake I he taiwa walwalu, I he Olimpike taiwa walwalu. Koe tau theme I he Festival of Music of Peace. O ku whamanatu mai ki whasi koe ni ai makeheange ai whiawhia, melino, koe maawhana, mo e pekinima whakataha, o ku o mai ki a tau tolu, e he musika. Katak mo pasasi mai, ai koe sa, tailolo, alo.
Makailanat kita mo makanismi pia mo FANAU mi Kristay Lulu at komonu kaya fen mi haveloto. Mau mai funga stesi helolo tongani. Ka wifi ai koristonga me funga mana mo ui mei atere.
Malo, Kulistonga. Pas mai di Kulistonga. Malo jani hapa. Kamo Moimoi. Suka mindi hongo fulu captures a sense of joy, nostalgia, and experience of youthful love. This upbeat anthem, with its infectious rhythm and soulful melodies, invites listeners to revel in the excitement of rekindling relationships and the thrill of second chances. The vibrant instrument and the heartfelt lyrics evoke a sense of community and togetherness, making it a perfect soundtrack for gatherings and festivities. As we dance to its catchy beat, we celebrate not just the music, but the enduring spirit of love and connection that Motown so beautifully embodies. Thank you. May you enjoy.
I said I didn't want you around. Those pretty faces always in the bar. But someone picked you from that bunch, but that was all it took. Now it's supposed to let me say hello. Oh, baby, give me one more chance. Won't you please let me? Oh, darling, I was glad to let's go. But now since I see you in his arms, let me show you, girl, that I know what's right. Every street I walk for, let's go learning from the crowd. Following the girl, didn't even want to crowd. Oh, baby, give me one more chance. Won't you please let me? Oh, darling, I was trying to let you go. Baby. Now she's asking you this all. Mai Max Fekao Bia Moi Tonga High School. Oh. Laka mai ki Stacy, kau tangata tāna whaini, kau tangata tāna whaini a korisko tupou, whika ulua ki, koe lele i taha ni a korisko tupou. Nau i he whunga Stacy he loto ngani, kia i pambe ngahi whawhangu, pe pe whoki ki ngahi timpani.
Tulong mo e haa o Tongatapu. Puluhin e hina aho mau teu. Hiki e ta FAKALAKA TOKONI uma. Paula, kalaisi koi guna. Haleluya, oh tau adaina. Haleluya, Malo, kata to pas frase mai he kotskoto bro fika ulaki. Moki lawa se pe lawa hena. Pas kau kata ke tau frase. Pamalo lai ki he fai fi ki fai kau pa mo kale kita. Elo ni niu pia mo item frausia e tau polokalama i taun. Awat ihe ki whainga mari e goni te oange ki he hawat teila ki whaha ki irea ma tau tolu he tau kātoanga pea kahiria e whaki rewa e tau whangi i ngahi upare certificate pea e whai rewa e he share committee Alfredi atiola e taurea FAKAMALO pea toki pane toki keresi ai pe pea FAKALOTOFONUA rewa
Ko ia he whainga mari ko ni, kai ke u te whakaloloa. Kataki whanawako, ko e ui atu e oma a upito. Ui atu pe haulewa ke fuaki atu e ngahi certificates, pia mo se niti. Mai he kapure a koe, mo se niti. Ka lotonga tau tatari ke Howard, ko ate a whakamalo ia mea te au ki he ka motoru katoa e kakai mo lava mai ki heni mo e ki kore pe ke tau himoa tau whareni ia temi te tau tuku ai toto ato hoki vewe pe a tau hiu tau whareni tau whakamalo lahi i he POTUNGAUE ako he whare koe ni i whakahoko e tau ngai whatongia. Whamaro lahi ki he kauwhakafofonga Chinese Embassy pia mo e High Commissioner Australia e nau heni pia ke he ke kau minister pia he ke kau pure ako kata ki miniti pe taha kon ke whakaose ki tala no kona e ongo whai ako musika pia mo se moas whamalo ka AKINAUTOLU i he tau e tafa e kau whiho me mo AKINAUTOLU ko Rhys McDonnell pia mo Howard Taylor mo Samola Was tau ki pas mua mai kau tangatani i kapau na nau e ke totongi i kau lau da totongi angu ulau ko kau matao eni ko e ako lahi ua whai ka AKINAUTOLU i he whukau ene ta wha ko ene tau whanonga mai mo AKINAUTOLU ko e ki mea pe kaha ko e ange koe na ulawe kia ne nai i premier ai whakalakalaka ko e taleniti ku mou mea pe ki ai i he poni mamata mai mo mori ki ai ki he whakalakalaka ko he keki utoi whakamatala atu whakalakalaka e taleniti whanau mo e whakafofa i he tuunga whaka iwi palasa pia toi hu mai mo i kuaia mo whatonga i wai whanki mea fo ou asi ai pia hange pe koe nau ngahi whau koeni i he poni mantui koe whanau ko nau ngahi flavor nau tole e whanga sauni koeni ko nau alo ki ai ka te whewhe upau ke tau mui ai pe ki ai iyo kataki share mahalo i sangi e ka whamole peka i kunga hoki naki i lau nau ka ke mea mai ko whaitau le whakamalo kunga peko e na manau ke te hana mi te hongo furu lahi hana wai kataki i pale mea ka tau hoko ta toki share ke kai toki whaina patuk whake tau or stay here. Distinguished guests, ladies and gentlemen, what an evening we've had, hasn't it? It's just, I mean, it just fills me with joy, and I just thank that I'm involved with music. And I just thank all these youngsters are involved with music as well, and it just it makes me warm and fuzzy all over. I want to thank a lot of people, first of all. I want to thank NISA and the police band. You know, we couldn't do this without their help, and they've made everything so easy. Bands on and off, and the background, what they've done is just superb. NISA, thank you very much, and thank you to the police band. I'd give them a round of applause, please. They deserve it.
We couldn't do all of this without Vilai and the Tongan education. Faleti, the association of this festival, and all our sponsors. We thank them very much. This has been going on for well over 10 years now, and we all so fondly remember our friend Ricky McDonnell, whose vision was to work with and improve all of the Tongan school bands many years ago. Ricky, who left us suddenly, but his legacy will always live on. He would be so pleased that this year we have a record, 10 bands. And now it's running over 3 days, the Music Festival of Peace. We've just had the bands marching down the main street of Tonga here, and it's just was so disciplined. It looked brilliant, and what a spectacle. Congratulations to all the drum majors and all the bands who did the marching down. I love to watch it, and I think we had the best view as well, judging the marching. It was brilliant. We started 2 days ago with the hymn and march, and yesterday was the test piece, and tonight the climax and the finale with music of the highest quality that has entertained us all. The standard of schools has continued to rise, and I do believe that is part result of this festival of music. The inclusions of choirs again this year, I was so pleased. I love to hear the harmonies of the Tongan students coming through. Congratulations to all your schools, all your musical directors, and all the musicians. And once again, thank you all for coming. And I look forward to seeing you all next year. Thank you very much. Malo au pito ko ko whakamole mole atu mua ke tanga iki paremia ke angare rei pe mua ka whake nge ngahi whangi i upare ko ni certificates. Kata ki hangi ko ulawa ne nai ko e ui atu pe pa mo whawawave mai ko ngā ko tau taimi. Ko e te tau kamata pe me he street march ane nai. Street march ane nai o ku tau hangola uga riki tau mahanga katoa pe. A street march ane ulaki mi kunsalo te. Lama me whafunga ke o atu e tau tika ua mai lawanga maari e hau katoa he te mo hau katoa pe. Mu pare katoa pe. Fika tolu mai a mo ngaorive. Api fo o, kosko tupo ua, tupo high school, Tailulu, Koristonga, Tonga high school, e moe kosko tupo fika laki. Kata kilawanga maria. Lewanga mari eni ko street marching ane nai mo ngaurive ko mai ko skutu po fika rakeni malo ko mai mo ngaurive malo mo ngaurive ko mai afo Fo Hamudo Tupo high school Fie mari mo Tupo high school te mo me fo Tongatapu Koristonga
Tonga High School. Ko street march ia ane nai. Mo e taklaka le taha ko skun salote. Kata ko e taklaka ko si kun salote taklaka. Mo to certificate io hope ha vonga. Kun salote taklaka le taha ia. Ko tau street. Io. Kau kun salote ka do mai moe me. Taklaka le taha ia. Malo kun salote. Te ko kosko tu po ua le vai. I he pule lulu ne whenga i solo tau taha. Ko mo tolo ni kau solo. Wawe mai ko e kau siriva, kau tamen na nau siriva. Ko Chris Nafe me he, ko e me e vi trompone me tai lulu. Siriva. Pea mo Francis Langi, ko koneti me tai lulu ai pe. Siriva. Simone Mapakaitolo Siliva Euphonium me Tonga High School kada Tonga High School Tailulu Hawa Tailulu Francis Langi Koneti Tailulu Simone Mapakaitolo i Euphoni me Tonga High School Siliva Moya kau tangata na wifi solo. Te vita lolo mana ia, euphonium me kostonga. Bisa te tutane kai, i flat pace me kolistonga, kau siriva katoa ini. Aka di sate tutane kai pes i freti me kolistonga kanela kafoa euphonium me tailulu siri va pe moya ko kau tamen na KOULA ia pesa Latu me he kolistonga koneti kata ke se kona pole he i foni me tailulu ka ko pesa Latu eni kolistonga koneti KOULA ia sone fonua KOULA moia go soplano me tailulu pea motu fua tatafu kolistonga KOULA moia i e iflet horn. Malo, quella venga solo. Ko tu fu tatafu. KOULA moia i hoani me kolistonga. Ko himi, ngai fas himi. Polonise monga olive. Lavenga mari polonise moia ko himi eni kataki mai mai FANAU. Okay. Ko tipo ua polonise himi ko tipo ua la venga Marie, Polonise moia. Apfo, siliva apfo he himi. Apfo.
Kun Salote Siliva Moia Hehimi, Kataki Kun Salote. Tonga High School, Siliva Moia, Kataki. Kapate mulava mai pe motolo Panawago mea mai pe he. O te al te ha, te al te ha. Tonga High School, Siliva Moia. Kau te o kakaki o lunga mo lolo. Tailulu College, Siliva Moia, Himi. Tupo High School, Siliva Moia, Kataki, Vave Mai. Io. Kau KOULA le vani I hehimi, Koristonga, KOULA. Pea moe, Korisko tupo Whikauraki, KOULA. Ke lava ia himi, koe masi, fas masi, monga olive, polonise, malo monga olive, masi, prawns, kosko tipo ua, polonise, Kun Salote, prawns, kataki. Kun masien. Apifo Siliva. Ie masi. Lavenga mari e Siliva Moia he masi. Kataki mai, vave. Lavenga mari e. Moha o na fukato mai hemi. Tonga High School Siliva I masi. Koe kau KOULA le vani he masi. Tailulu KOULA. Koristonga KOULA. Tupo High School KOULA. Moe Kosko Tupo Whikauraki KOULA. Koe kuaya, na e wha pe kuaya. Koristonga Siliva. Kuaya. Lave. KOULA o kuua, koe Tonga High School. KOULA. Pea mo Tailulu KOULA. Pea koe whakaosi, toe maalunga nge he KOULA, Kun Salote. Platinum. Platinum. Malo Kun Salote. Koe maalunga tahaini I he kuaya. Koe ngahi text piece, ai koe na ulau koe au ngahi fasilahi. Ngahi fasilalahi. Na e fitu, ifi be fitu. Lavenga mari e Siliva.
Kolis ko tupo ua siliva. Mave mai tataki tespisen ngai fasilalahi. Ko ngai fasi ko ni tau toki fi pe I he tau music festival. Kun Charlotte siliva. Tong high school siliva. Tespis. Tonga, siliva. Tespis KOULA. KOULA kahape I he tespis tailulu. Pea toe kaha pe moe platinum go korisko tubo. Fika uraki. Korisko tubo fika uraki. Platinum pa toki KOULA, siliva pa polonisi. Entertainment and go boni. Up for bronze. Afo Tupo High School, bronze. Okay. Lavenga Marie, bronze. Monga Olive, bronze. Ngai fashion here honi, Iponi, entertainment. Tailulu College, bronze. Tailulu. Tonga High School, siliva. Kun Charlotte KOULA. Kolis Tonga KOULA. Ya mo kolis ko tupo fika luaki KOULA. Malo ke tau paangale van famalo ke association ka pule ako na mai se niti takini mangeau ka atoa ko ye goni mo Olive ni mangeau famalo ke ka pule ako ko lo ke ki uto ke pasi ke mo ki hake Olive famalo ke ka pule ako ki sea ka fononga mo tai panga losana pe mo ka pule ako mai ki se niti ko ni la venga mari ni mangeau tau ni mangeau ka toa uto ki tau pasi tolo au ni mangeau mo mai na fa si ke hen la venga ko si ke la venga mari ko tu ke tau fo te mai ka pule ako tau hiki hako ta hafe malo kun Charlotte ni mangeau taki ni mangeau ka atoa ni mangeau e hongo fulu siko foi ni maafe mai ka pule ako tonga hai ni mangeau ai ko tonga hai mo me ako kai ke he ka pasi
kumeka mokati. Ko agi papakiu. Kai lulu ni mangeau. Ko sko tupo ruaki te au, ni mangeau. Sa tolo te nau tahafe, na ua fuke nau kulubo nau tolo. Ni mangeau. Tupo hai ni mangeau. We. Se feto waki pe kutai pe ni mangeau tatau katoa. Ko Tonga ni mangeau. Mo tupo hai ni mangeau. Malo tupo hai. Kalau pe uto ke pasi. Kau boleh aku. Saya biar kau betul fue tontolu. Nah, ki top. Oma mai mo kini mangeau eta. Pak utang. Saya ki fai jodoh ni kiai. Katuk fama apa pun dia. Ave ya ma kuncalo te taklaka. Tunga ko nau sai na taklaka. Ko ne osi ia. Ko afeta. Kau dok fua hia ko ya ko ngana ova foke ni mangeau ave makunsalo ke te na sai na taklaka. Malo ko boleh aku. Malo o tanda ki pare mia. Boleh ka sea ki komiti. Ka ko sekretar lah ya. Sesuai di Siliana que ne fai de tau ki idea mo tau lotu ai pe tau toki FAKAMAFOLA ai pe malo bit ko fatongia ko e fai FAKAMALO talo e kamata e tau POLOKALAMA pe mo fai pe MC ai FAKAMALO ya ko tui kakato au bito e FAKAMALO i ko me pe ko fi ai e adnai sa ka ma vi lai tau he holope pe a mai ke ta un ku tau mai ki e feitu to tonu ke tau ai ko tau fa feta e ke iki we've taken this journey for quite some time, Howard and Rhys and Samuela. And this year, we will come to the right place. And I'm so thankful that the Prime Minister and the government, and also the Minister of Education, and this beautiful property, they are going to host us from now on. Ko tui pe ko tāpua ki lahi a CEO, tau paspas katoa ki ai. Pe KOENI, ku toi hanga he kaupure ako, o toi o mai pe pare, ke whapare i aki e tau whanau ako. Koia, tau he holope, ka tau iku mai pe ke feitu to tonu. Pare mia, mo pureanga, minista ako, mo CEO, mo POTUNGAUE ako, mo kaupure ako. Nei ki whamalo ki he siaina, he whare whaafu ofa koen, ku tau o mai o whai ai e tau music festival. Thank you, Chinese ambassador, for granting us with this beautiful infrastructure. And that is going to be our venue for the rest of our... I believe it is now time that I pass on, retire from this committee, and pass it on to people who know music. Because I am chair of this committee, but I do not know any music. Sorry, I'm being honest here. Thank you, Your Excellency, Australian High Commissioner. I know you're going to match China in this adventure, undertaking.
Thank you so much from MALO at ke ngai matua ko me kon ne la ke abi lai from MALO la hiat ke mo ai e te unga fra fo e tau whanau. Ka mahino ai e tau POUPOU la ke tau whanau. Music has been part of Tongan culture and brass band has found its way also into the Tongan culture. Au tau whawhitai ko toa ai pe ki he iki. E kawif ko tau him tuku ko whao no noa kataki elon. Whamalo lahi atu kono whamao popo katoa e tau ngahi whamalo. Ko tau whawhitai ki he iki. Thank you Howard, Rhys and Samuela taking the time every year. And we also remember Ricky fondly for his contribution. Thank you so much. Whāno noa e mi tau kau ke whamalo ia. Tamai, alo, laumari, kau ai kakai o langina, kau mō mamani furipe. Whamao popo ia, o e whamalo o e whiawhi KOENI ko mau whawhitai atu ki hoa whio. Mōni be sāme kane tai oua hau kau mai, o e kaya mau tolu e whia o e whiawhini. Whawhitai atu. NGAUE lahi ku whai e komiti, si kau whamao KOENI muna lawa mai pia mei muri, ko ngahi sponsor e, whalau mau pe, si kau whai whi kau maa e whanau ako. Ngai whatongia ke heke u whae ngahi ako anga, nau kum taimpe ke ako e nau ngahi whasi, whia e matanga. POUPOU whae me ngahi ako anga, ka u maa si ngahi mātua tau i whanau. Eik pare mia, ka mo whakalangilangi o e ngahi e whiawhi u whae ai festival o KOENI, ka pe eke ngahi kau whawhonga ngahi prianga muri, o whawhitai atu he mea ko toape. Tā apua ke toa mafi ko tamai pa moi alo moi laumari e maa oni oni ki e ting mau tolu ia he e whiawhini whai mau ai peo tae ngata pea tae ngata Amen.
Ko e lava kakato i FAKAMAFOLA HANGATONU e he whare mo matanga sport e he ako malunga o Tonga. Ko e katoanga i he merino e tau wanoa wanima me ka ifi palasa e ngai korisi me vai whanua Tongatapu. O MALAVA ke mau FAKAMAFOLA HANGATONU da POLOKALAMA i he weekend musika i tau wanoa wanima he TOKONI AKINAUTOLU KOENI. Paula Moimoi Latu mo ka wif tutuko e korisi piula pe mo ka korisi tutuko i Sydney, Australia. MALO fokia SEMISI fonga MALO lo i Tongatapu wa. Me KAUTAHA 5 stars finance group of companies me havelu loto. MALO lahi ke PUPUNGA losi KOULA EVANGELIO i AUCKLAND New Zealand. MALO mo e POUPOU ke FAKALAKALAKA e TALENITI tau FANAU. MALO ki he country manager o e Capital Insurance ko e KAUTAHA malu ieni i lai waha malu tovehi pe mo e KAUNGAUE ko tau pe Capital Insurance. MALO ke CEO Moimoi na Barino mo e KAUTAHA Tonga Offshore Mining Limited. MALO i e whake POTUNGAUE polisi pe ki he komiti ko e kau PUREAKO komiti NGAUE ai wa musika ki mo kahi ifi palasa e ngahi ako korisi e vai whanua Tongatapu e nau kei whemea NGAUE aki ai lete o walfitpoini mai whaima ke FAKAMAFOLA tu ai katoanga mahuinga KOENI tau wanoa wanima. Whamaloko kau hoa NGAUE risa te tanatohi i he lete o FM walfitpoini mai e whoki kia tupourea i he toanga e tau reo moi ata e tau pesi Facebook mo tau live stream kawat kia iwa mo tau YouTube. Kamalo ke tokata whai tā e pōni ne to e ngahi ata pita tāka fua ko au whirisonu whiringanofo mau tatawa tu he me indoor stadium me Tonga High School me whatawange pia ku wongole rei atu ai FAKAMAFOLA o e weekendi pia pe foki ki he pōni tau foki e ke Vikilani House malo bila mou mea mai ka mou mea